Uba uyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abakacawiyo iyaqala. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga abantu balala kopipe. Ukhona kula pipe uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Sithabatha ithuba ke siyibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo bazalwane. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuzo. Kwicawa yabantu abangacawiyo siyanamkela. Igama lam ke ndinguSihle Bonani Andiyamidedwa. Ndiyamangala umkhonzi. Bawo masibulise komama, otata, obhuti nakoontanga lena ke wonke ke umntu osibukeleyo ngale njikala namhlanje ngelihle lomvukelo wethu uKristu. Igama lam ke ndingu-Anele wakamnguni. Sithemba ukuthi sawuhlala sonke de kufikelele ala xesha lethu lokugoduka. Ewe tata, masibulele. Masike sikhawuleze ke bawo sivule inkonzo yethu namhlanje ngomthandazo. Masithandazeni ke. Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo wethu onamandla amakhulu, Thixo wayizolo, Thixo wanamhlanje, Thixo wexesha elizayo, Thixo onenceba engunaphakade, Thixo onothando, Thixo wethu olilungisa, Thixo wena awawukade, Thixo wethu ulungileyo ukho, Thixo wethu ulungileyo kungekabikho nazinto emhlabeni. Wathetha ngelizwi, Thixo wethu olungileyo, kwabakho zonke izinto. uNkulunkulu wethu othandekayo, Thixo wethu onamandla amakhulu, sizawuqala ke Thixo wethu olungileyo, sicela uhambe nathi, sicela Thixo wethu olungileyo uhlale nathi kule nkonzo, uNkulunkulu wethu othandekayo. Kwenzele Thixo olungileyo ithi yonke into Thixo wethu olungileyo esiyenzayo apha, Thixo wethu olungileyo ibe ifukanyelwe, ithamsanqaliswe nguwe Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu olungileyo ayinguwe nalowa uthi ungumgcini, ungumlondolozi kaSirayeli, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo. Siza ke Thixo wethu onamandla amakhulu, xa siza kulala siza phambi kwetrone yakho Thixo wethu olungileyo, ngoba utshilo Thixo wethu olungileyo wathi awozeli Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, ugadene nathi uNkulunkulu wethu othandekayo. Sicela ke Thixo wethu olungileyo usilondoloze ke Thixo wethu onamandla amakhulu kwizinto esizibonayo Thixo wethu olungileyo, nemimoya Thixo wethu olungileyo esingayiboniyo Thixo wethu onamandla amakhulu. Siyayazi Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, umbandezi wendlela uSathana Thixo wethu olungileyo soloko ekhangela abani Thixo wethu olungileyo angamqwengayo uNkulunkulu wethu othandekayo. Silondoloze ke Thixo wethu olungileyo, ulondoloze Thixo wethu olungileyo nezinto Thixo onamandla amakhulu ezibhaliswe Thixo wethu olungileyo zabizwa ngamagama ethu uNkulunkulu wethu othandekayo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo. Wena wawukhela waligqange uNkulunkulu wethu othandekayo, Thixo wethu onamandla lomlilo, Thixo wethu olungileyo kumaSirayeli, Thixo wethu onamandla amakhulu. Ngokugodola kwethu Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, ibalilo ke igqange Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Kwenzele Thixo wethu olungileyo sibonakale siyifumana imini yangomso Thixo wethu onamandla amakhulu. uNkulunkulu wethu othandekayo kukho ngoku Thixo wethu olungileyo abasezindleleni, Thixo wethu onamandla amakhulu, fukama wena njengoThixo ezindleleni uNkulunkulu wethu othandekayo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo wethu ozizinto zonke. Ufukame Thixo wethu olungileyo emigqomeni Thixo wethu olungileyo, ufukame Thixo wethu olungileyo kumakhaya ngamakhaya Thixo wethu olungileyo, utshize igazi lakho uNkulunkulu wethu othandekayo, Thixo onamandla amakhulu. Kwenzele Thixo wethu olungileyo zithi
izabatha zikaSathana, Thixo wethu onamandla onke, nokuba nabe sezibotshiwe, Thixo wethu olungileyo, zingabi nagunya, Thixo wethu olungileyo. Thixo wethu siyakuthandaza ke, Thixo namandla amakhulu, umkhonzi wakho ezokubeka ilizwi, Thixo wethu olungileyo, sicela ulungise imihlaba yethu, Thixo wethu olungileyo, ezinhliziyo, kwenzela ukuthi xa lisiwa, Thixo wethu olungileyo, lifike, Thixo wethu olungileyo, libe yimbewu, Thixo namandla amakhulu, ngexesha elifanelekileyo, Thixo wethu onamandla amakhulu, lintshule, Thixo wethu olungileyo, kwenzela ukuthi Thixo namandla amakhulu, yonke i-community, Thixo wethu olungileyo, izokwazi ukuthi itye eziqhameni, Thixo wethu olungileyo, elilizwi lakho, Thixo wethu olungileyo, alibuyeli ke kuwe lingawenzanga umsebenzi walo, Thixo wethu olungileyo. Sicela ke Thixo olungileyo, liqale lihlabe kuye, Thixo wethu olungileyo, ngoba ilizwi lakho Thixo namandla amakhulu lintlangothi mbini, Thixo wethu olungileyo, lihlaba lahlukanise, Thixo wethu olungileyo, malihlabe kuye, Thixo wethu olungileyo, kuqala lahlukanise kuye, Thixo wethu olungileyo, kwenzele Thixo namandla amakhulu sithi sibona apha kuye, Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu. Nathi ke Thixo namandla amakhulu, usinike Thixo namandla amakhulu intsikelelo yakho, Thixo wethu olungileyo, kwenzela ilizwi lakho lisitshintshe, Thixo wethu olungileyo, indlela Thixo namandla amakhulu esihamba ngayo, indlela esithetha ngayo, Thixo wethu olungileyo, indlela esiqiqa ngayo, Thixo wethu. Siyakuthandaza ke Thixo wethu olungileyo, thandazeka njengoThixo ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mawaphathwe
Masibulele ke bawo ngokusivulela inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Ukuba ke ungumuntu ongenayo ngoku siyakwamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Ufika kamnandi xa siqala ukuyivula. Ufika ke futhi kamnandi xa sawucela umnikelo. Ukwenzele nawe uthi ungena ecaweni yethu ube ungaphoswanga kumnikelo. Umnikelo wethu ke ume ngolu hlobo. Ukuba ungumuntu ongeka-subscribe, sicela into yoba unikele ngokusubscribe. Ukuba ke usubscribile, sicela ungalibali ukucofa like, ungalibali nokucofa ushare. Ukwenzele bonke abantu mhlambi ocinga into yoba kufanele bayibone le nkonzo, bayibone. Uze uthi ke mhlambi kwindawo ohamba kuzo, kwindawo othanda ukuya kuzo, nokuba ke kuleliphi ixesha xa ufumene ithuba lokuba mawuncokole abantu bachazele into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqala rhoqo ngentsimbi 5 ngecawa. Ibhexeshwa ke ndim uSihle Kabonani Ndidla ngohamba nalo tata Anele wakwamnguni. Emveni koko ke uze ulindele lo tata into yokuba uzasichazela into yokuba ilizwi lethu lanamhlanje lifumaneka phi. Bawo namhlanje noko asihambi sodwa bawo. Asihambi sodwa. Sinayo ne-live audience. Audience, molweni audience. Sinayo ne-live audience. Kukho ke lowa uthuliswa kokoko bawo. Udado bawo. Awudabawo. Singakuthulisi namhlanje. Uthuliswa kokoko. Kodwa ke bawo sizama ukuthi ke noko abantu zabasinyamezele mhlambi isound ezizomane zivakala pha emva because of sihamba nayo udado bawo namhlanje. Abantu ke sicela ukuthi basilinde kule ncwadi kaDaniel isahluko sesithandathu ivesi leya ye-10. Daniel chapter 6 verse 10 emveni ke kokonje. Ninokwenza manje namongameli Sifumane ke ilizwi lethu namhlanje libhaliwe kwincwadi kaDaniel ngesahluko sesithandathu ngevesi ye-10 phansi kwesihloko esithi iyelenqe elenzelwe uDaniel. Daniel chapter 6 siya kuverse 10.
iyelenqe elenzelwe uDaniel. Ifundeka ngolu hlobo. Ke kaloku uDaniel akwazi ukuba umbhalo lowo ubhaliwe wangena endlwini yakhe ibe neefestile zivulekile egumbini lakhe eliphezulu elikhangele eYerusalem. Waguqa ngamadolo akhe izihlandlo ezithathu ngemini, wathandaza, wabulela phambi koThixo wakhe ngenxa enokuba ebesenze njalo kakade. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Nkosi, ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Sikwincwadi kaDaniel bazalwane ngesahluko sesithandathu kuvesi 10. Kuthiwa ke iyelenqe lenzelwa uDaniel. Ke kaloku uDaniel akwazi ukuba umbhalo lowo ubhaliwe, wangena endlini yakhe ibe neefestile zivulekile egumbini lakhe eliphezulu elikhangele eYerusalem. Waguqa ngamadolo akhe izihlandlo ezithathu ngemini, wathandaza, wabulela phambi koThixo wakhe ngenxa enokuba ebesenze njalo kakade. Apha ke bazalwane kusemveni kokusweleka kukakumkani uBeleshazzar. Laa kumkani wathi enomsitho kwasuka kwakho umbhalo oseludongeni. Umbhalo lowo wawuchaza ukuphela kobukhosi balokumkani nokunikelwa kwabo bukhosi kumaMedi kwakunye namaPesi. Uthe ke emveni kokuba ichazile loo nto uDaniel, yenzeka ngaloo ndlela yenzeke ngayo. Waze wathi ke ukumkani wamaMedi uDariyo wabona into yokuba le ndoda le ingangathi yindoda esetyenziswayo nguThixo, waza wayithatha kobukumkani abofumeneyo wayibeka phezulu, ukwenzele ulawulo olu lumane lugqitha apha kuDaniel. Ke ba umnguni, xa umuntu ebekwe esikhundleni esiphezulu, mhlawumbi kweli lethu ixesha ubekelwe into yokuba xa kukho ithenda ekhoyo ibe nguye osayinayo okanye ibe nguye ovumayo. Apha ke kwezi thenda bawo kukho abantu abaziqhelileyo ithenda. Noba ngubani obekwe kweso sihlalo kufuneke abe kanti uthobela aba bantu baziqhelileyo ezithenda. Igutha. Ngoku ke bawo ufikelela elo thuba akubekwa lo mfo, abaqheli bethenda bamane besondela into yokuba masizazifumana njani ithenda ezi zethu njengokuba siqhele ukuzifumana nje. Ngoku ke ingxaki yeyokuba uDaniel lo akanangxaki nethenda, kodwa kufuneke ithenda uba iyafumaneka ifumaneke ngendlela eyiyo. Kunjalo nje umuntu ofumana ithenda ibe kanti ngumntu ofanelekileyo into yoba makayifumane le thenda. Kodwa ke abaqheli bethenda bona bafuna ibe ngaba bafumana ithenda. Akukhathaliseki into yokuba iprocedure neprocess ithi makuhambe njani, kodwa abaqheli bethenda bona kumela bafumane ithenda zabo. Ngoku uDaniel yena ngenxa yokuba uyasiqonda isitulo sakhe into yokuba asimelanga kushukunyiswa noba ngubani. Ngoku ke abaqheli aba bethenda ngenxa yokuba bayayazi nokugqitha ngaphaya baye kumntu okuphetheyo, mhlawumbi bazake kusupervisor, bantwana bahle bakaThixo, ngoba bayayibona into yokuba lo mntu ukule ofisi ingangathi ungukhanda lemtshelo kwakhe xa amazulu
eyicacisa ngoba bagqithe baye ngaphaya kumntu ababakhe basebenzisana. Laa mntu umbekileyo kulaa ofisi ingangathi usifake engxakini, kodwa apha ingxaki yokuba ukumkani umthembile lo mntu ambekileyo ngenxa yokuba ebekhe wayibona imisebenzi yakhe. Ngoku abo bantu kufuneke basebenzisa amaqhinga okuba ukumkani makangaboni into yokuba apho sibhalele khona laa mfo makaphume kulaa ofisi, ukwenzela iithenda zethu zingene ngale ndlela kumela zingene ngayo. Ngoba uDaniel yena uyayazi into yokuba indlela mna endifundiswe ngayo kukuba indlela endiyihambayo mayibe ndlela nje ethe tye, indlela endiyihambayo mayikhokelwe yimithetho kaThixo. Kunjalo nje imithetho kaThixo inabo ubulungisa phakathi. Bantwana bahle bakaThixo, ngoku aba bafo banayo le ngxaki, ngoku bagqitha ngaphaya baye entloko ukwenzele lo mntu okule ofisi asuke afumane nendlela yokuba makabekwe ecaleni, ngoba amaMedi bawungoni kwakunye namaPesi, bazalwane bam abathandwa inkosi, ngabantu abazikhonzela izithixo. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje ukumkani phezulu uyayazi yena loo nto, kodwa ingxaki yokuba awukho umthetho oxelela abantu into yokuba mabakhonze izithixo zabo. Baqonda aba bantu into yokuba lo mfo uyakholelwa kwizithixo zakhe, kunjalo nje nguye umntu onosinceda into yokuba sisuse laa mntu kulaa ofisi. Ngoku ke bafika bathi wena kumkani bakubhala umthetho othi wonke umuntu olapha makakhonze ngendlela esikhonza ngayo, ngoba ekugqibeleni obu bukumkani bobethu. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko wonke umuntu ongawuthobeliyo umthetho wakho makathathwe afakwe emnqadini wengonyama. Ngenxa yobukumkani akayiqondi into yokuba le nto yenziwayo apha, bazalwane bam abathandwa inkosi, ngenxa yoba akayiqondi, uqonda into yokuba yena le nto iza kwenza uThixo wethu okanye uThixwana wethu abe mkhulu. Ngoko ukumkani wawubhala umbhalo wakhe, kodwa bazalwane wayilibala into yokuba laa mntu kulaa ofisi nkulu yena akahambi nabathixo balapha. Lo mntu lona yena uhamba noThixo owayemfundise kowabo. Akukhathaliseki into yokuba ngubani osesihlalweni, akukhathaliseki into yokuba umbhalo uthini. Bantwana bahle bakaThixo, akwazi lo mfo into yokuba umbhalo ubhaliwe wangena endlini yakhe. Bantwana bahle bakaThixo, wenza njengesiqhelo. Bantwana bahle bakaThixo, ithi loo nto ngamanye amathuba izinto ezibhalwayo okanye izinto ezenziwayo azenziwa kuba bantu befuna ukwenza ubulungisa, kodwa kuzanywa ukushukunyiswa wena usuke kule ndawo ume kuyo. Kodwa wena namhlanje ngeba sizama ukuthi bawumnguni eyona nto ibalulekileyo apho usuka khona okanye indlela ofundiswe ngayo usakhula enobulungisa phakathi, uzungakhawulezi ukusuka kuyo. Ngoba abantu phandle banamaqhinga. Bantwana bahle bakaThixo, abantu phandle banawo onke amaqhinga, kunjalo nje bayakwazi abantu bakuthathe ngenxa yokuba wena usebenzisa izinto owakhe wazifundiswa kowenu ozibonayo futhi into yokuba ziyasebenza, wena usebenze ngazo ngoba enye nenye awuzange uyifundiswe ekhaya. Abantu kuba befuna le nto bayifunayo bakuphathele ezinye izinto ukwenzela wena usuke kule ndawo kuyo. Amen. Ngenxa yendlela ohamba ngayo, bantwana bahle bakaThixo, ngenxa yendlela elungileyo ohamba ngayo, abantu bazawuzama ukufaka emnqadini wengonyama. Kodwa ke bazalwane, into esiyaziyo ngalo mfo sele kunjalo ngenxa yokuma kwakhe kwinto awayifundisiwe kowabo. Bantwana bahle bakaThixo, noba selufakiwe emnqadini wengonyama, ingangathi zona ingonyama zihamba nabantu abayaziyo into abayimelayo.
ukuba bazalwane sizawulandela yonke into esiyivayo ethethwa ngabantu kuba befuna abantu balandele le ndlela yabo, sizazibona siqwangwa zingonyama apha endleleni, kodwa besicinga into yokuba siyazikhusela ngokulandela abantu. Kodwa namhlanje bazalwane sizokuthi yima kwinto oqinisekileyo ngayo okanye izinto ozifundisiweyo sukukhawuleza ujike kuzo. Mhlawumbi nale nyanga okanye izolo oku bawumnguni besanda ukuvuyela okanye ukuvuyisana imini yamasiko nenkcubeko, apha abantu kumele bakhumbule into yokuba basuka phi nekhaya labo okanye basuka phi ekhayeni labo kwakunye noThixo wabo. Ngoba abantu bawumnguni banayo le nto into yokuba bakhulu abantu bahambe bothatha oThixo bezinye indawo, kodwa umntu uthathwe wakhuliswa kowabo noThixo wakowabo. Kunjalo nje izinto zamlungela, athi akubona ihlabathi into ebingangathi izinto zimnandi kwela cala, ahambe elandela noThixo. Ngamanye amaxesha oThixo engengabo oThixo. Namhlanje bazalwane sifuna nikhumbule into yokuba oyena Thixo wakowenu ngomphi, bantwana bahle bakaThixo, ngoba baninzi oThixo abaphandle bawumnguni. Kunjalo abanye bakleva ukogqitha abanye abantu, kodwa wena khawukhangele oyena Thixo wakowenu. Mhlawumbi ngokwenza njalo yawuthi phambili xa udibana nengonyama, ingonyama zisuke zime zingqonge nje apha phambi kwakho, ibe ngathi zizo ezigade wena ngoku abantu bebefuna ukukufaka kuzo. Wathi akwazi lo mfo ukuba umbhalo ubhaliwe. Bantwana bahle bakaThixo, wathi akuyazi into yokuba umbhalo ubhaliwe. Abanye abantu kwakubhala umbhalo bawumnguni babuya umva, ngoba hayi ngoku ingangathi umthetho uthi babuya umva. Mhlawumbi nakuleli xesha kuswele imbeko kangaka kungenxa yokuba kukho umbhalo obhaliweyo, kwalahleka nengqeqesho ebazalini ngenxa yokuba kukho umbhalo obhaliweyo. Bantwana bahle bakaThixo, kanti abantu abazaziyo izinto zilungiswa njani uthi selubhaliwe bathi thina oyena uThixo oyesifundise khona koku. Bazalwane, namhlanje ukuba asithethanga nto ingako, eyona nto mhlawumbi esifuna ukusondela kuyo kukuba uzungalibali oyena mntu onguye. Ngoba ihlabathi lona lizawumane likuphathela itemplate into yokuba kulo nyaka kufuneke ube ngumntu onje, kulo nyaka uzayo bathi hayi ukuba ngumntu onje elo lityala. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizokuthi sele kubhaliwe okubhaliweyo uzungazilibali wena into yokuba ungubani, ngoYesu Kristu ngoku naphakade. Amen.
xa apha nje le vesi ufundwe kuyo Ewe tata. sizawubambelela kule ndawo elikhangele eYerusalem. Bawo sikule nyanga ke okanye sikule nyanga yamagugu nezithethe kunye namasiko. Amagugu ethu ke asekuthini ekuthetheni ekwenzeni Ewe Nkosi yam. na mhlawumbi ke nakwezinye ke izinto, kodwa kukho ezi ndawo kuthiwa ziindawo zamagugu. Ewe Nkosi yam. Ngesilungu mhlawumbi kuthiwe zii-heritage sites. Ewe tata. Apho khona amagugu elo lizwe ahlala khona, kufundiswe isizukulwana esilandelayo. Umhlawumbi nathi maXhosa sinazo emakhayeni ethu indawo esithi zii-heritage site zethu. Ewe Nkosi yam. Uve kusithiwa imizi ayifani, ifana ngeentlanti. Apho khona ke abantu bakudala belo khaya bahlangane khona okanye ubafumana bekhona. Apho khona uzawuthi xa uxakeke nento uye khona njengomXhosa ufike uthethe. Mhlawumbi ke nezinye ke iintlanga ezingelilo ilizwe okanye isizwe esimnyama zinayo indlela eziqhagamshelanayo nabantu babo bakudala. Bayayazi ukuthi benza njani nabo. Kodwa ukuba ke awuthanga wayigcina wayipreserva loo ndawo, uya kuba nesizwe esilahlekileyo. Ewe tata. Umhlawumbi yile nto abantu babesilwela eli lizwe lethu bekhathazeka xana bebona izindlu zoowini zingamanxiwa. Ewe Nkosi yam. Mhlawumbi yile nto abantu bakudala abayaziyo imbali bekhathazeka xa bebona okanye begqitha umhlawumbi eBhisho babone ukuthi laa ndawo kwakusenzeka laa Bhisho Masaka ayisekho la hlobo okanye ingangathi ayikhathalelwanga ngoku. Ewe Nkosi yam. Banxunguphale ngoba imbali yesizwe Nkosi yam. isenokulahleka sithi isizwe esilandelayo singayixabisi uMzantsi Afrika lona siphila kuwo, ngoba amagugu ethu Nkosi yam. amkile. Into ke endizama mhlawumbi ukuyizoba yile ithi, Ewe bawo. nangona belapha ekuthinjweni, kodwa ikhona into nokuba bayabethwa nokuba benziwa ntoni, kodwa kwakufika ilixa lokuthandaza
likhona into ethi kuDanyeli nawe usezowukhululwa nguThixo. Hawu Nkosi yami. Nokuba aba bantu banqula izithixo zabo, nokuba bamjonga ingangathi uThixo kaDanyeli akaphenduli, Hawu Nkosi yami. kodwa wakungena uDanyeli egumbini lakhe ajonge aphasuka khona, abone ukuthi Thixo uyakwazi ukumlondoloza umuntu wakhe. Hawu Nkosi yami. Umhlambi nathi ke kuyafuneka sibe nazi indawo esijonga kuzo, Ewe Nkosi yami. kwenzela ukuthi xa ithemba lifuna ukuwa sithi sakungena egumbini sijonge eYerusalema. Umuntu ke unayo eyakhe iYerusalem Hawu Nkosi yami. apho ayazi uThixo umthathe phi. Bantwana bahle bedinga, umhlambi umuntu uyayazi ukuthi bantwana bahle bedinga wakubethwa zizinto Hawu Nkosi yami. zephakade, wakubethwa lilizwe, wakubethwa zizinto okanye zizinto ebekhe wahamba nazo endleleni, kodwa athi omnye umuntu ukubana ndithe ndangena Hawu nje Nkosi yami. ekhayeni bantwana bahle bedinga kuza kuthi xibilili emzimbeni wam. Yile nto ke umhlambi uva ubantwana bahle bedinga kuthiwa ukhaya khulu akathengiswa. Bantwana Nkosi bahle yami. bedinga nokuba umhlambi angavalwa ngeplastiki, kwakufuneka umhlambi ukuze ungene kuqala kokwenu kufuneka uqale uhlubulule okanye urolishe imikhono. Bantwana Nkosi bahle yami. bedinga ukuze ungene endlini. Bantwana bahle bedinga kodwa likhona ixesha apho khona bantwana bahle bedinga zakukwenzakalisa izinto zephakade okanye yakubhalwa imibhalo. Bantwana bahle bedinga abotshwa amayelenqe. Bantwana bahle bedinga ubone ukuthi tshini eli liqhiniwe iyelenqe, andinokwazi ukuphuma ngokwam, usuke ubheke ekhayeni. Bantwana bahle bedinga linjalo ikhaya, umhlambi ligqokogqoko linjalo. Bantwana bahle bedinga sekungekho nethango ngamanye amathuba. Bantwana bahle bedinga kodwa uthi wawufika enkundleni yakokwenu, uthi wawufika kokwenu ufike amandla bantwana bahle bedinga abuye ngakumbi nakankumbi. Bantwana bahle bedinga umhlambi uba ubufike ungcileza. Bantwana bahle bedinga uphume sowuqathula uhamba kakuhle. Ubana ubungene unomkhuhlane bantwana bahle bedinga uphume sowuphilile ngoba amandla bantwana bahle bedinga ikhona indawo esiwathatha kuyo. NoDanyeli ke bantwana bahle bedinga kwalapha ekuthinjweni kwakhe bantwana bahle bedinga uthi wokujonga umhlambi eYerusalema, umhlambi ebisithi hayisuka unoske ndifele apha bantwana bahle bedinga kodwa akujonge eYerusalema akhumbule ukuthi uThixo bantwana bahle bedinga icebo lakhe aliphelelanga kule ndawo. Bantwana bahle bedinga umhlambi nathi kwimeko esijongene nazo bantwana bahle bedinga ukubana sinowuthatha nje ithuba sijonge kwiYerusalema zethu. Umhlambi iYerusalema yakho ngumzali wakho wena, umhlambi iYerusalema yakho ngabantwana bakho bantwana bahle bedinga ezothi bantwana bahle bedinga nokuba kwenzeka ntoni usuke uthathe ifowuni ubulise ungayixelanga nokuyixela ingxaki yakho ukubana yintoni ojongene nayo, asuke amandla ahlaziyeke. Eyona nto sizokuyithetha ukuthi bantwana bahle bedinga masipreserve iYerusalema zethu ezingqondweni zethu kwenzela ukuthi ngemini kaxakeka, ngemini apho khona iza kuxingetyeni bantwana bahle bedinga mhlambi bantwana bahle bedinga kube nzima ukubheka phambili, kube nzima ukubuya emva, kodwa bantwana bahle bedinga
ekucingeni kwakho iYerusalema, ekuthatheni kwakho ifoni ufonele umzali wakho, ufonele umntana wakho, asuke ahlaziyeka amandla Ewe, ngoba babo. ukhumbule eYerusalema okanye ujonge eYerusalema. Ngamanye amathuba bayithi umhlambi xa sijonge ezantsi sifike ibe ngathi siza kutshona elwandle bayithi kodwa asuke yena Ewe, Nkosi yam. athi bona masiwaphakamise amehlo ethu sijonge kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lethu. Umhlambi iYerusalema yethu nguYesu wedwa bayithi ebethelelwe emnqamlezweni, sakuxakwa, sakutyiwa ziinyoka ezinobuhlungu endleleni, sibe nayo indawo esizawujonga kuyo isinika amandla. Ewe, Nkosi yam. Umhlambi xa sidibana namanzi akrakra eMara, ibe khona indawo esizawujonga kuyo iimpendulo zivele. Nokuba imeko ibikrakra kangakanani, kodwa ibe khona indawo esijonga kuyo so that siza kufumana amandla amatsha, sihlaziyeke njengeenkosi ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Phezulu mama songena kanjani? Phezulu mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama songena kanjani? Mama thina songena kanjani? Mama songena Bawo, Yeah. ibe nefestile zivulekile Mm. egumbini lakhe eliphezulu elikhangele eYerusalem. Bawo, ngoku ndikumameleyo ingangathi uthi nokuba siphi Mm. singayilibali iYerusalem. Lo mfo ubekwe endaweni ephezulu Mm. abe yena elikhoboka. Ngoko ndinayo into ethi mhlawumbi ngoku ezawubekwa phezulu Mm. uyicele ncakasana into yokuba le ofisi yakhe mayijonge kweliphi icala. Mm. Ukwenzele xa elibala athi awuphakamisa amehlo athi nakuya ekhaya. Akwenza njalo akhumbule into yokuba ekhaya uyathandazwa. Mm.
ngoba kulula bawo ukunyuswa uze uthi ngenxa yokuba abantu abakunyusileyo bathi guquka ujonge kwelicala, uguquke ujonge kwelicala, libale apho uzaba khona. Ngoba ukuze ulibale kowenu, ukuze ulibale into wayifundiswayo, kudinga into yokuba uqala uboniswe ubunewunewu bokuhlala phezulu. Loo nto yiyo le endicinga into yokuba ibangele lo mzalwane adicide into yokuba ngoku seninyusile, ngoku nisandinika amandla okukhetha, ndibe ndiyile nto ndiyiyo, ndibe ndimele ukuba ndiyacekiswa apha kweli khaya. Ngoku ndisenamandla okukhetha, ndikhetha into yokuba nindibeke kwindawo apho ndizawuthi xa ndiphakamisa amehlo ndibone apho ndisuka khona. Ngoba ingxaki bawumnguni into yokuba sinyuke, kunjalo nje sinyuke kakhulu side sibe ngathi sibekwe kwindawo apho nabantu ebesicinga into yokuba siyaboyika silinganiswa nabo, side sitshintshe nendlela okuthetha kuba sifuna ukujikela abantu esisuka nabezantsi. Ngoba ukunyuswa bawumnguni kunento nolibala abantu ohlupheke nabo phaa ezantsi, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa lo mzalwane uthi sele enyusiwe ajonge into yokuba kwinto yonke endinyuswe kuyo ze ndingalibali ekhaya, ukwenzele ndikhumbule into yokuba ekhaya safundiswa ukuthandaza. Ngoku ke ithi loo nto abantu bawumnguni abanyuswa ixesha elide. Bazalwane bam abathandwa inkosi, abantu abanyuswa ixesha elide ugqiba ingafunwa le nto ibifunwa kubo kakade. Uzawumane uthathwa ubethwe egxeni okanye ugonwa nogonwa, kodwa xa bekubonayo into yokuba bakubeke kule ndawo bakubeke kuyo, baqale babe nee-demands abazidimandayo. Ukuba uye walibala into yokuba wafundiswani wenu, uzawuzenza ezanto zibe zibulala igama lakho. Babo, ukhe wathi omnye umshumayela, Ewe tata. wathi le nto yokulibala, Ewe nkosi yam. wathi abantu bayavuya xa bephupha abelungu abe yena engumntu omnyama. Ewe nkosi yam. Avuye xa ephupha umntu omnyama, Ewe bawo. omnombo wako kwabo, athi lidimonelo. Ewe nkosi yam. Bathi abantu abakwazi ukucacisa amaphupha ke, xa uphuphe umlungu, uphupha impundulo okanye ikhona into emdaka ekulandelayo. Ewe nkosi yam. Kodwa kuba inkcubeko, kuba uthathiwe wena, Ewe nkosi yam. wahlaliswa ecamkokumkani, bantwana bahle bedinga ulibale nezo mfundiso zinjalo. Ewe nkosi Aba yam. bantu aba nangoku sebebekwe phambi kokumkani abafunanga ukutshintshwa namagama abo, aba abafunanga nokutshintsha indlela abatya ngayo. Ewe aba nkosi bantu yam. bade bathi bantwana bahle bedinga, hayi kumkani, noba ungasifaka emlilweni kodwa asizukuvuma ukuthi noba uThixo lona wakasikhuphanga emlilweni, bantwana bahle bedinga, kodwa asizukuqubutha kuwe. Imfundo yabo nolwazi labo mhlawumbi nezinto eziphathekayo, kodwa ayibaliba okanye ayenzanga loo nto yalibala ukuthi mna ndisuka phi, ndifundiswe ntoni. Thina sinayo le tendency yokuthi xana izinto zisihambela kakuhle sikwazi ukuthi therefore kwenzela ukuthi mhlawumbi sikhangeleke kungangathi bana bahle bedinga sifundile sangcono kunabantu, silibala ukuthi imfundiso zasemakhayeni ethu zinjani na. Bana bahle bedinga, kodwa namhlanje sixelela ukuthi ze singalibali inkcubeko yethu nalapho sisuka khona, kwenzela ukuthi sazi apho sibheka khona, saze wazi apho uya khona ungayazi imvelaphi yakho. Bahle
umhlombi silahleka apha endleleni Ewe, baba. banashibedinga silahlekene banashibedinga nendlela emhlawumbi amashedinga okanye sigqume indlela ebesithi sihamba ngayo sifuna ukujonga ukunyeka emva asiboni nalapho besusuka khona singazi nalapho sime khona ngoba ubomi bethu abula direction siphithikeziwe sanqunya okanye saphithikezwa ziculture zabanye abantu ungayazi ukuthi udibanisa lena nantoni na ukuze wena ube nguwe lona bawo umncathi okanye umcinezeli awusiyami akaphelelwa licebo uthi akubona umcinezeli into yokuba ingangathi le nto yenu ingangathi iyaqina asondeze omnye bantwana bahle bakaThixo mhlawumbi abantu abadala ababomzabalazo bazawuyazi kakuhle aba bantu babethengisa ngomzabalazo babemane begonwa ngumcinezeli kumane kusithiwa yabona wena ingangathi ungumuntu omnyama obhetele kunabaya bamthathe bamnyuse kunjalo nje ngamanye amaxesha babethengelwa nezinto ezintle ukwenzela bazibone into yokuba abafani bona naba abanye abantu abamnyama bantwana bahle bakaThixo loo nto iyingozi bantwana bahle bakaThixo ngeba ndizama ukuthi bawumnguni yilumkele into yokuthathwa ususwe kubantu bakuni yilumkele into yokuthathwa kuthiwe uphucukile kunabanye abantu kuba kufuna kuncume wena ngoba loo nto isenokwenzeka into yokuba yenzela into yokuba wena mawulahleke okanye mawulibale into yokuba ekhayeni nanikhule nisithi nifuna ukwenza ntoni bantwana bahle bakaThixo bafika abantu bathi phako wenu ndiyazibona into yokuba zinjubaqa zonke kodwa wena ingangathi ungcono kunabo uncume ude ufike ngapha ngaseziqhitsini uncumo lwakho bantwana bahle bakaThixo ngoba wena uyinjubaqa ebhetele kunabantwana bako wenu bakuthathe bakunyuse bakuqhwabele izandla ubajikela abantu bako wenu ngenxa yokuba uyathanda ubekwa phezulu bantwana bahle bakaThixo kodwa abazalwane bayavuma into yokuba noma ungandibeka phezulu kodwa indlela endikhuliswe ngayo awuzuyijika yona wawungalibali uba umnguni into yokuba usuka phi umncathi okanye umcinezeli kunzima into yokuba makangene phakathi kwakho nabantu bakho baba umhlawumbi umbutho lona usiphetheyo ewe tata ungasuki elilawulweni nje tata bayayazi ukuthi basuka phi bona bathi xa bencokola nathi ningawushiyi umbutho kaMandela ewe tata ngoba basibuyisela emva sithi noba asifuni ukubavotela bana bahle bedinga kodwa sikhumbule OR sikhumbule abantu abalalayo bana bahle bedinga umhlawumbi nalamfama yafumana uncedo nje bana bahle bedinga yambona uYesu nje yaqomba andizukuthetha naye lona kodwa ndiza kumtsala emva Yesu nyana kaDavide ndenzele banashibedinga yatsala egugwini lakhe umhlawumbi nathi banashibedinga xa sisiya kuYesu umhlawumbi yile nto sisithi theko kaYakobi theko kaAbraham ngoba sifuna ukumtsaleni emva umhlawumbi banashibedinga bekufuneka ke siqiniseke ngakumbi banashibedinga umhlawumbi sithi xa sithandaza theko ojola banashibedinga theko amantande banashibedinga wenzela uThixo wethu azokwazi ukuthi noma ebengafuni banashibedinga akhumbule ujola akhumbule umntande elele ngcwabeni banashibedinga athi anongakwazi ukumnceda ngenxa yomihe ngenxa yomzondi banashibedinga athi noma ebengafuni ukunika izinto zakho noma ebengafuni ukukhupha ekuthinjweni apho banashibedinga ngoba uyazi ukuthi usuka phi banashibedinga ngoba uyazi ukuthi uyaphi banashibedinga awumbiza umhlambelo hlobo uzawukwazi ukuthi ukuphendula kakade
Mosi Ewe, babafetinga uThixo asimazanga babafetinga ngabanye abantu Ewe, sibaze Nkosi ngomiha nawuzondi ebesiphila nabo asibazanga umhlamba uThixo ngoJoni noYakobi babafetinga kodwa ipattern sisike kwadeta bethu nokhokho bethu babafetinga umhlombi babafetinga xa sibalibala bona babafetinga sizowulibala noThixo abehamba nathi izolo elinye babafetinga silibala ukuthi babafetinga nguThixo lona okwaziyo ukuhamba nomXhosa nguThixo babafetinga othandazekayo lona nguThixo onqulekayo lona babafetinga nguThixo okwaziyo ukuthetha ilanguage lena ndiyithethayo babafetinga nguThixo lona babafetinga oza kakuhle kum umhlambi aze ngephupha babafetinga nguThixo okwazi ukuthi aze ngombono ngoba ndimbonile lo Thixo esenza njalo koJola babafetinga ndimbonile uThixo esenza njalo kubantu basekhaya andifundiswanga lo Thixo ngabelungu babafetinga andibazi noba benza njani ukuze bathethe noThixo andibakhathalelanga nendlela abenza ngayo ngoba ayizundinceda kum ayizuthetha nam loo nto leyo ndazi indlela endiyifundiswe ekhayeni bekadiyethele eBhayibhile bekuyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yolulwe ehlabathini into endizama ukuyithetha zaningayilibali iYerusalema nithandaza ngamaxesha wonke nithandaza izithi qatha iYerusalema ezingqondweni zenu nasemehlweni even though umhlambi balafehle amathena niwava balafetinga ulamvila umhlambi lezinto nijongene nazo balafetinga zihleli emzimbeni wenu kodwa seninga iYerusalema nithandaza niyivulile ifestire izenimane niyijonga uKristu anisikelele anithamsanqilise ngokuthi bese phakathini amen. Oh Yesu walila, Yesu walila, oh Yesu walila, oh Yesu walila, hallelujah, hallelujah.
Kuthiwa kamnandi kwa uprof. Uprof ba uthi Kuthiwa Yesu kamnandi. walela baba. uYesu walela. uYesu walela wabonga. Wabhonga baba. Wabhonga. I wonder why is it in time bonga. uyesu walela Kodwa silapha ngenxa yalamgomo. bawo masinikele bawo. Bawo sizacela ke umuntu ongaka subscribe acofe usubscribe. Siyanicela bantakwethu kwenzela ukuthi noko manibazalwane Noko bawo. izokhula le platform yethu. Asingobantu ke bathanda ukucela abantu bawo. Kodwa ke noko siyanicela ke bawo. umuntu ongaka subscribe acofe usubscribe. Wena ke so subscribe yile ungakhabe umcofa ke no like. Nawe ke ungeka subscribe usacela usubscribe ungasolo ucofa like ukwenzela ukuthi noko i-content le yethu ikhule ibheke phambili. Ewe tata. Uba unomnqweno ke ukuthi usikhulise manje ungacofa ke alaqhosha lokuthi uyishare i-platform kuzo zonke ke i-platforms ofumaneka kuzo ku social media kwenzela ukuthi noko sikhule sibheke phambili. Sengabantwana ke noko abancinci kule industry yaka YouTube. So siqhomekeke kuni ke ukuze sikhule nimane nisithengela noko iPampers nenepi nazo zonke ke izinto ezikhulisa umntana. Kodwa ke ezo zinto zenziwa nje uba ucofe nje uyacofa. Ungacofa ke nalaqhosha lokuthi ikukhumbuza ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyaqhubekeka okanye iza kungena. Alaqhosha kuthiwa i-notification bell kwindawo ke esihamba kuzo ezitratweni esijikeleza kuzo nakuyo zonke manje indawo ezidibana abantu. Uyazazi ke indawo ezidibana abantu uchaza ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka ku YouTube ngensimbi yesihlanu rhoqo ngecawe ibhexeshwa ke lo mzalwane wakabonani. Ngamanye ke amathuba uyamane umbhaqa ehamba nami. Ewe ke tata. Bawo masikhawuleze sivale bawo sigoduke bawo. Ufefele Nkosi yethu uYesu Kristu, thando kaThixo nobudlelwane bomoya engcwele bungahlala kuthi sonke ithi buye inkosi ngoku naphakade. Amen. Amen, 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 Ukuba kange uye ecaweni lecawa ngoyena mntu elesiyenzele yena. Ukuba ubuyile ecaweni lecawa besiyenzele wena. Ukuba ke ubekitho notata uKhiva pha eKapa lecawa besiyenzele wena. Ukuba ke ubuyile kwi-heritage lecawa besiyenzele yena. Ukuba ke ungumuntu onqungupheleyo kuloo ndawo kuyo ushiywe ngumlingane mhlambe lecawa siyenzele wena. Lonke umuntu ke osibukeleyo bazalwane lecawa ngoyena mntu esiyenzele yena. Masibulele bazalwane kumuntu wonke osibukeleyo, sibulele kumuntu wonke osimameleyo kwindawo zonke enisibukele nayena simamela nikuzo. Masiphinde sidibane kwicawe ezayo. Ibe nguSihle Bonani ehamba noAnele wakwanguni. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Babayeni noba ufatherless. Enkosi. Yo, Papa, Take three. Papa.